beribadah, yang penting adalah sikap hatimu yang jujur untuk memuji dan memuliakan Allah. Kehadiran kita tu baga colong ni debata ikon na to hodo ni ojang ni roha mulia ti otta tu ga debata. Unang mah ala ni hal nasi, unang mah ala ni hasumalan. Dak tebu muludak lawi batu gereja. Benar memang. Dan tebu muludak lawi tu gereja. Tetapi itu motivasi yang salah ketika kita datang ke gereja, hati kita tidak benar-benar untuk memuji memuliakan Tuhan. Mulu tu hodo nanang tu gereja kita dan nyaman mulu dan minggu kita, alani kita harus benar-benar mempersiapkan hati kita. Iko hibur mania rohata laho memuji Tuhan di mata tanpa alasan apa. Ini nakin hidup naik sobat Tuhan di mata di bagasan todi dohot hasil. Nah berdua mana yang dohonon na martani yang merdongan pada daun nasi tong tutukan di mata. Akama kainang dia 22 tutakas do di dok. Di sobahamudo na sobinotomuna kuboto hamido na husobahami ayat 22 do kamuse ay bangso jahudi do harorowani ahado na nang dohonon ni Tuhan Yesus na nang dohonon na rikodo boton isedo natasob rikodo boton isedo natasob alanya kamang muludang jelas isinya tasoba na boy do gabi dililuhok kita. Dililuhon natasobay. Muludang takasta teteda salu badui misalna. Adong masahala. Ama manangina dan takas teteda. Ada tayo huto ni bana. Hape tulumpok kita dibuat. Dan nagabi parmarat ni kita. Terus tu sino yang dohonon itu kan Yesus. Alani ikon takas do panadamot tatu isi na tasoba molo di mata do na tasoba tutu ikon takas do tetende Tuhan di mata jala molo takas panadamot tatu Tuhan di mata tutu ikon takas do boto otta dia do lomo do hosoboniro kani di mata molo ngata boto dang lomo ro kani di mata ulahon nakana si songonon unang be taulah edos due songon ditong-tongan ni keluarga tadi. Nga di boto na kota dang lomoro hatta. Di ulay ba na akas ulaunan na misa adong sa da ulaw dang lomoro hatta. Ano sa ipaksahon ni bana? Sa di ulahon ni tutu sumudo ro hatta ke. Sumudo ro hatta. Sumunido ng Tuhan ni. Aman inang naginahulungan di bagasan Jesus Kristus alani mo dido martani yang di bagasan to dido hasitongan iko mardongan pada daun nasitong do partangyangani pamujioni Tuhan di mata alani kamanga kaina na patuluhon na neng doon ni hata ni di bata ikon na niyochar ni haposyaw parsobab tayo tutuhan di bata. Ikon na niyo charni haposyaw do parsobab ta tutuhan di bata jalan marparangi kon nadingkan manian tapa taridahon maparbuwe ni haposyaw tayo di bagasan parmulot ta tarida de nakin parjupangan ni Boru Samaria do Tuhan Yesusi marparbuwe kon panadaon no pengakuan yang luar biasa. Kita ini nakit di ayat 25 ini do ibana do kuboto do naneng ro Mesias namar buar Kristus. Ia dum ro ibana paritahonon na do tusa saluhut nai Tuhan. Parbuwe porsiya ibana. Dong di hati dak Tuhan Yesus. Dong di paboto Tuhan Yesus pembicaraan mereka yang mungkin hanya beberapa saat lamanya, tetapi itu membuahkan perubahan di dalam hidup. Takas doa kainang, doa akamang taida, parbuwe ni panadaon na dituhani,
Parpue ni hapor sauna di Tuhan ni nak india tidak konibana do ayat 25 dungi dada bolak kata alaya dong do aksi bolak kata deh anu aksi na idia do wi dota mulut jaga di ayat 20 walui asa di tadi kobor-borwi mapangu hatanna laho tuhuta gabe di dok matu akajol mai beta hamu ida hamu masa daharat napa buah ko tuau sude paru lauki hati tum Kristusi ibana artinya dia tidak hanya manggut-manggut oh iya Tuhan oh iya alai marparuku itu betul-betul dia tunjukkan di dalam hidupnya berbuah iman percayanya perjumpaannya dengan Tuhan Yesus saat itu benar-benar membuahkan pertobatan jalai dada holani dada hola di gimana sangat donang mulut jadi ayat tuluh sia jadi torok tu hala Samaria syana sabutai gabe porsea di ibana ala di hati dako boru-boru tung saluhut paru lauki di babua ibana tuahu sude col mata ruli dilas niroka marhite panidangioni sadahana tusi donwayo kita hiju nung atutu tatangihon hata ni debata tabi kini tak pasata ni debata tapi gurang hata ni debata ka mga kainang na tabi ki cerita pertanyaan cerita permingguan tutu kung kira tadi waktu di bagasar hakta kurang buat tusi ale fokus kita nama mulu jalan nama mula dotok di porbadiai lala humangaliw pangat tusion itu rohat kagan atau dihita sa lugut na ngolu ni hala akan ang bajupang gawo de bata di bagasan ngoluna patarma iko patardo panidang yon na maghite parangin na dinggan doho pangulaon na dinggan